muak ziahziah Kha Siangtho Topa in pahtawina le minthanna ngah tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I damkim tek hiam aw guai? E Kha Siangthote hong lamto dih vua le Topa lam a lamto ni ei. Topa tungah lungdam luang cih lahna in a khut bena tawh Topa pia khawm ziahziah lai ni ei. Halleluiah. Tuni mipite kong et tak ciangin ah maithak tampi tak mu ing a, Topa hoihna hi. Lai-a Reverend L.P. Tuangte hi zongin, la mipite kong et tak ciang maithak mit banga ka muh ngei loh tampi tak kong mu a, phadiakin ah Caleb student-te, especially brothers from Caleb Institute, final year of MD, BD students, Gaurav and team, Arvind and Suresh, Pakhu, Achi and Kaipi. Thank you for coming and joining our worship. And since today our service is the Zomi language, I'll try to communicate in between. And a dangte, midang tuamtuam tampi tak hong mu ka hih manin ah lungdam mahmah ing. Tuni hong kikhawm mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni maithak tampi tak mu hang lungdam hang, nauno zong mu thak hang lungdam hang. Tuni thuphate i simsim tak ciangin ah i nget lakah a khial lo thupha tampi zong om ve aw guai, na um uh hia? Amen. I nget zah sangin ah a kicing zaw thupha Pasian in hong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua thuphate koici danin hong luang ding hiam cih tawh kisai pen tulaitak pen phul mahmah le kilawmsa ing. Tuni-a ka thugen ding pen nih vei sitset ka ngah hi-in ah ka nial hi. Keimah mah zong kizo lo ka hih man Topa hih tawh kisai gen kei ning ci-a ka nial den hi-in ah ka sermon ding pen ka laih den hi-in. Nung kha in ah, August kha in ah siapa in ah hun hong zang a hong cih takteh ki-ap in Topa bang thu gen ding ka hiam ci-in ah Pasian in ah anpal piakna tawh kisai pen hong lak mawk ahi ve. Gen ding ci kizo lo. Tua hi tak ciangah Nipi ni sun a gen ding ci tak keimah mah zong pia zo lo ka hih takteh, keimah in pia ngei lo ka hih takteh ci-in ah kizo lo in ah sermon dang laih hi. Khangnote in hun hong pia leuleu tak ciangin ah tua mang suak leuleu in ah khangnote mai-ah ka gen ding tak ciangin ah a thulu laih in ah Pasian pen nambat khatna cih dan khatin a thulu laih in ah a Lai Siangtho mun pen Pasian gam le ama dikna zong masa in, tua na zon ahih leh a dang na khempeuh hong pia thuah ding hi ci-in ah a thulu, a tua taktak lian Pasian adingin ah a pal a masa pen hi cih tawh kisai pen kizo het lo ka hih manin ah a thulu ka laih a tua tawh tua hi in ah ka na gen hi. Tuni-a kong a mai-ah ding pa pen thu kong gen pen kei sep zawh loh thu hi a, tuni-a ka sermon ding pen kei ading a masa in ah hong hi masa ding hi. Khat veivei takteh sermon khawng i gen takteh, mi ading khawng pok a i ngaihsut leh ei ading khawng na hi thei mawk hi. Inn lam ka va ciah in ah ka sermon ding pen hehnepna tawh kisai bekbek hong suak mawk ahih man Topa bang vai hi a ka gen ding ci leh hehnepna vive hong kigengen, a mipite khasia lua maw, a mipite guallel kisa lua maw, hehnep kul maw ci-a ka ngaihsutsut leh kei ading peuh na hi mawk. A kei peuh, kei le kei ading sermon preparation a na bawlbawl khawng na hi mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni ka gen ding thu zong pen kei ading hong hi masa ding hi. Amen. Nang na lak theih leh nang ading hong hi ding hi. Tuni nungkal tak ciangin ah Thursday ni tak ciang siapa in ah hun hong zang o maw hong ci leh kei zong ka lungsim sungah siapa ten pan pusuak in ah lampi ah ki-ap toto pa bang gen ding ka hiam ci-a phun toto phun toto in ah inn ka tun tak ciangin thu ka nget leuleu tak ciangin ah anpal tawh kisai pen gen ding hong suak leuleu, Topa gen ngam nai lo ding ci-in ah Pasian tawh kido zel hi. Tua tak ciang Topa hih gen taktak ding ka hiam ci-in ah zan in ah thu ngenin khitui luang Topa ka gen takpi mah ding hiam ci-in ah ki-ap kei hi. Bang hiam cih leh i pawlpi ah anpal piak ding tawh kisai, cit piakna ding tawh kisai kigen ngei ngiat lo tak ciang kihta mahmah ka hi ve. Siapa in zong gen ngei khol kei ei. Ken zong gen ngei khol kei ngei. Pastor te na piakkhiatna tawh kisai khawng, anpal piak dan khawng i gen ding pen haksa mahmah hi tak ciang Topa gen mah ding ka hiam ci-in ah ka lungsim kisaisai in ah tua bek mang suaksuak in ah Pasian in ah, Deuteronomy Thuhilhkikna lian 26 khawng lak ziahziah in ah tua hi leh ci-in ah Lai Siangtho tua ni tak in ah sim in ah anpal tawh kisai, anpal piakna tawh kisai, study na bawl hi. Tua leh Ni nga ni tak ciangin ah GC College a lai hilh a kong ciah, zingsang lam tintan kah man lo ka hih manin ah, nitak lam kong zuai a, hih leh siapa Sia Hang Lian in ah piakkhiatna an pal tawh kisai a gen lian lap kha in ah, oi Topa, hih pen a kitangsam mahmah hi ding ahi ve maw, ci-in ah tua ni-in ah deihtakin ah na ngai ing a, tha na ngah mahmah hing. Siapa in ah an pal tawh kisai bangci dan a pia ding, koici dan a pia ding, an pal i piak tak ciangin ah bang thupha teng kingah a, bangte pia ding cih tawh kisai, kua kiangah pia ding a, i piak tak ciangin ah bang a nauhkuai ah bang thupha om hiam cih a kicing takin ah Sia Hang in ah hong sinpiah dikdekin ah mi tampi tak zong i zaksa hi. Tua ahih manin ah ka lungsim sungah Topa hih gen zom ding ka hiam ci-in ah Sia Hang tung dong, Sia Hang, zan ni-a ka sermon kigin pen tintan nong pia lungdam mahmah hi ka cih leh, Sia Hang in bang ci hiam cih, aw Sia Piang, na zom to uh, kei zong tua lian bek hong ka lungsim ah hong suak ahih ciangin ka genkhiat hi hong ci. Tu zingsang leuleu tak ciangin ah i hunte hong pai toto, hong pai toto in ah sianu na lengin sumpi don sungah hong gen mawk ahi ve. Tua tak ciangin sumpi la sa ding Pa Mang in la hong sa leuleu, sawma khat piakna, offering piakna, an pal piakna mah a la hong hi toto. Tua ahih manin tua tak pen the spirit of first fruit a luan laitak hi a. Amen. Tua ahih manin ah ka genkhial a val lua, ka genkhial kei sangin ah a sang zaw, kei piak zawh lua a val a ka gen leh zong, tuni-in ah eite laizang ah hong pai pen Pasian kiang pan hi a, kei pan hi lo hi ci hong gen masa nuam ing. Amen. I kim i pam ah ka zak thute hangin zong tampi tak hong influence lua mahmah ahih manin tuni-in ah a gen dingin hong kiging ka hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ahi zongin ah tuni-a kong gen ding thu pen tua an pal sangin ah beyond a maw, a val zaw a, ahih kei leh tua sangin ah a tangzai zaw a tawh kisai a kong gen nuam hi. Tua ahih manin tuni-in ah bang thu tawh kisai gen nuam i hiam cih leh, an pal, mate, Lai Siangtho sungah an pal mun tampi takah na ki-at in ah piak ding cih tawh kisai na ki-at hi a, i tintan sungah zong i theihsa hi. Ahi zong tuni-in ah ken tua an pal lian cih a min kong pia kei a, bang topic hong pia, bang thulu hong pia ka hiam cih leh, a pal pen, a pal i thei hia guai, a pal. Khangnote in thei lo ding hi hang, ei nupite in papite in thei ding hi hang. A pal pen i cih tak ciangin ah i sepsa, lo pan a i ngah a, lo pan a i puak cinin ah a masa penpen, a gah masa penpen, a tak penpen pen a pal penpen kici hi. Tua ahih manin ah a pal pen Pasian a hi cih tawh tuni-in ah hih thulu tawh kikumkhawm leng ut ing. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sim masa ding hi hang. I have chosen from the book of Exodus 23 verse 19. Paikhiatna a lian 23, a neu 19na sungah bang ci hiam cih leh, note in na an palte uh lakah a tung masa penpen, maw, a tung masa pen Topa na Pasian uh inn ah na paipih ding uh hi. A tung masa pen, a pal pen maw. Tua tak ciangin ah Ezekiel a lian 44, a neu 30. Ezekiel chapter 44, verse 30. An pal sung panin a limci penpen. Halleluiah. An pal sung panin a limci penpen, a limci pen teng leh ci, leitungah hong kipia na khempeuh amaute in tang ding uh hi ci. Tua pen siampite a genna hi. Israel mite inn sungah a cih tak ciangin ah a mipite adingin ah a genna hi-in ah, ka thupha a tun theih nadingin amaute in an lum a em simun biakna inn siampite tungah a em masak penpen uh hong pia ding uh hi. A Mang lai-in ah ka deih khat, verse khat om in ah hong sim ning ei. Here, NIV version says, Ezekiel chapter 44, verse 30, "The best of all the first fruits and of all your special gifts." A special gift, tua an pal khit tak ciangin ah a dang tuamtuam nang pana Pasian tungah na piak theih, Pasian tungah hih hi ei Topa ci-a na lungdam kohna ahi zongin ah, Pasian biakpiakna tau a na lui theih, all other gifts will belong to the priest. Siampite ading hi ding a, you are to give them the first portion of your ground meal so that a blessing may rest on your household. Tua banga na piak uh ahih leh Pasian i thupha pen na innkuan sung uah a kicingin hong tawlnga ding hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah ka gen nop thu bang hiam cih leh, not only the first fruit, an pal masa bek hi lo-in ah, a Mangpau ah pen a focus nuam lua hi ing ei. Of all your special gifts, a dang letsong na piak theih, tua khaici pana na ngah an palte bek tham lo-in ah a ci hi ta ve. Tua ahih manin ah hih verse panin ah, hih Lai Siangtho mun tungtawnin ah Pasian kammal kikum khawm ding hi hang. Lai Siangtho mun tuamtuam ah, den in ah ka cih gam, Thuhilhkikna lian 26, a neu 1na pan na sim le uh cin, siampite kiangah tua lawh tawh pia ding uh ci-in ah, tua siampite in tua lawh sunga na an pal pen hong sangin ah biakpiakna tau ah hong koihsak ding hi ci-in ah, na kigen hi. A dang i gen ding tam lua. Paunak lian 3 a neu 9 pan 10 ah, na neihsate le na an palte tawh Topa zahtak in. Tua hi leh bangci ding, na ansalte a beel dim letin le, na ansalte an tawh kidim ding a, a beel dim letin lenggah zu na nei ding hi ci. Na neihsate le na an palte cih tak ciangin ah, i neihsa gen nop tak ciangin ah, cheerful giver, cheerful giving, lungdam koh biakpiakna, Pasian adingin a biakpiakna na piakna, na neihsa sung panin na piakna gen nopna hi a, a dang pen bang hiam cih leh na an palte a cih tak ciangin ah, the first fruit, na lo khawhna pana na ngah first fruit a gen nuam ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian in Israelte pen na tuam koih ngiat in ah an pal dingte na ci hi. Israelte pen an palte i ngaihsutna sungah an pal cih tak ciangin ah lo a i khawhte bek, lo a i khawh vaimim maw, mai maw khawng hi-in ah, a phadiak in ah ei Delhi te lo kho lo i hih tak ciangin ah an pal a om lo a sa hi hang. Tuni-in ah Pasian in bang ci hiam cih leh, Israelte pen my firstborn son ci ve. Tua ciangah ka ta masa pen, a masa pen ci-in ah Pasian in ah Israelte na sam hi. A pal pen. Tua hi leh a pal pen i cih tak ciangin ah ei pau in i tel theih ding a suak masa pen, a gah masa pen. Ganhing danin gen tak ciangin ah a suak masa pen in, mihing danin gen leng a u penpen. Khangluite na bang ci, sul hong masa pen na ci hi. Israelte sungah tacil sihna ahi zongin tacil adingin cih pen na limgen lua mahmah hi. Tua tak ciangin a nihna khaigah. Lo khoten thei ding hi hang. Lo i khawh tak ciangin ah lo pana a piang masa penpen. Khai i tuh tak ciangin zong i tuh kibang hi. I tuh hun kibang hi. Ahi hang a po hun kibang lo thei hi ve. Pawlkhatte ni 3 khitte hong mawn, pawlkhatte ni 4te hong mawn. Bang hang hiam cih leh a khaici a limcite mah na po baih in ah, a khaici a limci banah leihoih ngahte in ah po baih in ah hong pakkhia, hong gahkhia tak ciang a limci pen suak in ah zong gah baih pen in ah zong pal baih pen hi. Tua tak ciangin ah i mihing nuntakna sungah a gento hi leng Pasian adingin ah i hun piak a masa pen, Pasian adingin ah a masa pen i hun zingsang tungin ah Pasian biakpiakna, zingsang i thawh limin ah, cipak leng koi zingsang tunga na thawh lim uh bang hih penpen na hi uh a le. Dotna kidong pak dih ni na. Kua tangin phone khoih masa pen? Sese khut lamto lo zaw lai via le. Zan nitak a ka laikhak hong thuk kik nam maw, tangval pawl? Ahih kei leh a zan nitak a kinuak pian in ah bangteng message a na ki-delete nam maw ci khawng. Nitak a message kikhak zihziah, a zingsang teh na ki-delete zihziah ci khawng thei maw? Based on our experience. Nui pong hangin i theihsa vive khangnote. Kitawng, nitak kitawng zingsang ciangin ah a tawpna bang a gen nam maw? Cih khawng hi ve. Zingsang i thawh cil a Pasian adinga na piak pen bang? Lungdam kohna maw, zingsang a na pau masak penpen, zingsang tunga vai Pathian thawh ma a. Mizote bang ci bang ci, vaite Pasian thawh ma na ci tangtang ahi ve. Pasian ading na piak na kammal masak penpen bang ahi nam? Mobile phone maw, ahih kei leh thungetna maw, zingsang Topa lungdam ing ei, nong ihmutsak ci a thungetna maw? Tuni-in ah tua pen a gen nuam ihi hi. Israel-te in ah pawi nam sagih na nei hi. Tua pawi nam sagih pen gen man dihdih lo ding ahih manin ah tua laka a nam thumna pen bang hiam cih leh the feast of the first fruits. Anpal pawi ci-in ah pawi nam sagih a neihna sungah a nam thumna na kihel hi. Siampi Laibu lian 23 a neu 9 pan 14na sung i et tak ciangin ah, note in na anpal lom khat siampipa kiangah na paipih ding uh hi. Bang hangin ah Israel-te pen anpal pia dingin ah Pasian in ah tangkalh hiam cih leh, Pasian in Egypt gam panin ah a khawhsate uh ne kha lo, sal a tang ahih manin ah na semsem napi un ah nisim a a sep a bawlte uh ne kha ngei lo, salte i nek ding ante bek ne kha in ah, tua lai mun panin, haksatna mun panin Pasian in ah a kalsuanpihna, a hotkhiatna, a nawtsiatna, Egypt a nawtsiatna uh, Kanaan gam a luanna, bawngnawi le khuaizu luanna ah Pasian in a tunpihna phawk nadingin ah Pasian in ah anpal na ngen hi. Tua hi manin ah, Siampi Laibu sung a lian 23 a neu 9 pan 14na sungah kimu thei hi. A masa penpen pen thupi penpen hi. Tu kha 13 ni, kha kua kha 13 ni, zan nai 11 le minute 59 lianin ah, 14 ahi ding minute 1 sap lianin ah Pasian in ah tanu mel hoih mahmah khat hong pia hi. Kei a dingin a masa penpen Kawlpau in ah a u song, a suang masa penpen sul hong ahih manin ah, it mahmah ka hih manin ah ka gen ding ka thei kei a. Kei lamet pen pasal ka lamet hi in ah, numei hong hih tak ciangin ah Topa tung ka lungdam a, ka ngaihsut tampi tak hong omin, ka nu lah ka ngaihsun a, nu vaw, hong nuntakpih lai hi lecin maw, hong lak nuam mah sing ci-in ah ka gen dan in ka thei kei a. Ka khitui hong luangin Topa tungah lungdam ka ko hi. Kei a dingin a masa penpen, ka muh masak penpen banah nau hong kah tak ciangin a om thei nawn lo in ah ka ciling tantan kei in ah, zato pua kei bek hong hawh teng AC khan sungah koih in kei bek pusuakin lamsiau in ah ka ci bang ling kei, bang hang? Kei a dingin a masa penpen ka muh nading hi mawk a, kei a dingin ka anpal penpen, kei a dingin a suang masa penpen ahih manin ah lawp mahmah ka hi ve. Inn ka tun tak ciangin en en kha mai ing, en en kha mai in ah mawtaw Pasian hong piak tanu hi a ci-in ah i tate khawng pen hoih kisa ngaungau dan hi tuak ahi ve. Amen. A mai khawng a hong lamlamte peuh lem khawng sa lel dan hi ve ei pawl in. Sani ni khatvei thu ngen in ah ka lungsim sungah naupangte ding thungetsak ding phawk hong suak. Khai, naupangte ding thungetsak ni ci. Naupangte taitai loh nading, thu man sitset a om nading thu ngetsak ni. Hong pai vo, naupangte in thu ngetsak ni ci-in lungsim hong suak a ciang a thu ngetsak. A nitak ciang bang message hong lut hiam cih leh, Sia Piang nong tang nei photphot hen. Tua hi mawk hi message. Tua pen a sia ngaihsut hi peuhmah lo. Naupangte thuman nading ahi ve ka ngetsak pen uh. Nitak ciang khat hong hawh leh lo, Sia Piang in tang nei phot leh ahi ve ci mawk ahi ve. Amen. I tate khawng pen bel it mahmah i tak ciang a pulpit tung khawng dingding le pen muh nop kisa. Ei a zong khawng tu ci ding hi matan cih khawng pen ngaihsun dada kai ve kei zong. Lukna tungah kai a taktak, Sia Piang in tang nei photphot leh ci pen hong suak Topa bang ci. Mai khawng hong kipeipei ding in ah ngaihsutna tuamtuam hong suak zuazua kei. Bang hang? Kei a ding a masa pen a ci it mahmah in hong phal ding na, mai khawng dingding na, hong lamlam ding lawp kei ding a. Mipite na bang Sia Piang zong tate khawng taitaisak a, ka bengin za khol e. Topa nangma khut sungah ngap ing e ci ta kai. Amen. A hoih thei cin kilaksak ni ei guai. Halleluiah. A masa penpen ei tate it lo mawkmawk hi tak cianga stage tung khawng lamlamte peuh muh nop sasa thei khai ta cianga tua teng khawng pai daudau kei cia tua teng seihkui in hong genkhia hi ngei. Amen. Bang hang? Lungdam lo mahmah kai tak ciang en en khai na kap le bang hoih semsem hi maw kai ve. A dai khawng leng le bang namtui vovo hi ve aw. Tua ka muh takte ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, aw Topa in ah Israel-te ka ta hi. A nungah ka delhdelh hi. Israel-te pen ka ta masa hi ci a gengen aw Topa hi na. Israel-te a itna cih khawng hong Pasian hong telsak toto maw kai ve. Nidang a bang tua Babylon khawng a puak khin lel a tua Pasian zongin a mawhna maisaksak lel cia a ngaihsun ngei khat kai ve. Ahi hang tua in ah aw Pasian in ah Israel-te a itna hizah dong hi khong maw, mawh ta le khial ta le a mawhna a maisaksakna Lai Siangtho sungah kah tam tampi tak awi ve Pasian in. Ka mi Israel-te ka tate ci tangtang ahi ve. Tua khawng pai dada kei in ah aw Pasian in ah Israel-te pen my firstborn son a cih pen a itna aw tua hi khong ve maw cia khawng tel tohtohna ngah maw kai ve. Halleluiah. Paikhiatna lian 4, a neu 22 pan 23na sungah bang ci hiam cih leh, Topa in hih bangin ci hi. Israel in ka tapa a suak masa pen hi a ci hi ve. A ngaihsutna a masa pen aw Pasian in Israel-te a itna tua hang hi khong maw. A firstborn son ci tang hial aw. Cina ken zong tel toto pan ka hi ve. I nute hong itna, i pate itna, a masa pen hong itna cih khawng tel toto ina. Pasian ina Israel-te a gengenna khawng pen tel toto pan ka hi ve. Tua tak ciang Jeremiah lian 2 a neu 3na khawng bang ci hiam cih leh, Israel mite pen Topa adingin a tuam hi a ci hi ve. Separate maw. Koih tuam ngiat. Tua ciang a bang zom om lai hiam cih leh, ama anlakna anpalte ahi uh hi ci. Lamdang i sa hia guai, Israel-te anpalte kici. Sin, gen suksuk lai ding, a zom om lai ding hi. I tacilte, i tamasate pen a ki-it ngeina mah hi. Guai, nu le pa om tengtang hang ei. Ka tate a vekin ka it kai hi, ci tek hang. Ahi hang, when it's come to the firstborn and the youngest one, a u penpen le a nau penpen bel lungsim tu veve mate i nute ahi na. A tapa u penpen le a taneu penpen a lungsim tu veve hi nu le pate zong maw. Tua tak ciang a masa penpen, i muh masak penpen, tua tak ciang kilawp pen, i itna zong tamtung penpen hi. Ci hi. Tua ciang a taneu penpen zong a tawpna ahih manin it penpen. Ci ni na, i tate pen banga, ko ci dan ka gen nam maw. A itna kibang gai mah, i tate mah it penpen. Ahi hang, i lungsim hong khoih kha penpen pen, a masa penpente hi zaw veve hi ci a gen nuam hi hang. Tua tawh kisai a na tel het lo ding uh. Tate pen nute pa na ki-it tek hi. Ahi zongin a, a masa penpen pen i lungsim hong khoih kha penpen hi ci na a gen nuam hi zaw hang. Tua ahih manin a Pasian in a a masa pen, a pal pen, Israel-te pen kei a dingin a ka firstborn son, ahih kei leh ka anpalte hi ci in a Pasian in a a itna na lak hi. Tua hi leh Pasian i it mahmah ahihna le Pasian anpal ahihna koici dan a tel thei ding hiam cih nambat khatna, anpal, a pal pen cih nambat khatna, i pianthak cil lai-a Pasian i zuihna, Pasian adingin lungsim khempeuh i khenkhak lai-a, Topa nang adingin ka sih leh zong si ning ci-a lungsim khempeuh i piak lai-a tua i pianthak cil a Pasian tawh i kizopna pen Pasian lunggulh penpen hi. Halleluiah. Halleluiah. A tamzaw mi tampi takin a experience ding hi ve. Jesu gumpa le honpa i san takteh Bangbang a kizo i nuih peuh zaza mai in ah, i paina peuh kiangah, i lawmte kiangah va gen kawikawi, hi kei maw ka pianthak dan tua dan hi ven ci a hong kidong ta kei leh kigen nuam ahi ve. Tua pen Pasian i lunggulh penpen hi a ci nuam hi hi. Halleluiah. Halleluiah. A nihna, zingsang simin Topa aw, zan in, zan thapai in a ihmut nuam nong pia, nong thosak hi ci a, zingsang na thawh cila Pasian tawh na kihopihna pen Pasian lunggulh penpen ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei tak ciangin ah zingsang i thawh takteh i phone khawng bang message teng a om nam maw ci a kitawi phei kha pahpah hi ve. Kei zong tua pah lel penpen ka hi ve. I gei-ah i lupna gei-ah koih pah hi tak ciangah zingsang en, nai en, ta ciangah khinto message, tua khit tak ciang Facebook taito suak, tua khit tak ciangah thu ngen. I hun masa penpen ni khat ai dingin ah zingsang tungah na kammal masa penpen hi a thupi penpen. Halleluiah. Amen. Tua tak ciangin ah bang hi lai hiam cih leh, kha thak sima Pasian maipha i zonnate zong a thupi mahmah hi. Biakinn ah zingsang, kha thak simin ah zan ni thum sung, zan nih ni thum sung ta kigiak hi. Upate makaihna, siate upate makaihna tawh nitak khat thu kingen hi. WM te makaihna tawh ni khat, nitak khat thu kingen hi. Khangnote makaihna tawh first Sunday nitak simin ah 11, 12 tan thu kingen hi. Tua pen kha thak thunget, tua kha ai dingin ah a masa penpen Pasian maipha i zonna ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen, tua pen manpha mahmah ahi ve. Pasian adingin ah, aw Topa, tu kha ai dingin ah nang ading kong piak theih ka hun tua hi ci a Pasian ading i piakkhiatna hi men, tua pen Pasian muhna pen thupi mahmah le gimnamtui mahmah hi. Tua tak ciangin ah kum thak simin ah, kum hong bei to e maw, kum thak simin ah kum thak thupha puak a inn lak i vahna, ahih kei leh kum thak simin ah Pasian adingin ah hun pian ni thum sung bang Pasian tawh i kikholhkhopna pen thupi penpen hi. Halleluiah. A kum tawp dongin bel zui zo kei mah ni e. Ahi hang kum hong thak tak ciangin ah, January kha kal masa, the first week of the new year, first, second, third day, ni thum sungah Pasian tawh spend time with God for the whole year. Kum khat sung tawntungah Pasian adingah i kipiakna tua a masa penpen pen Pasian lunggulh hi. Halleluiah. Halleluiah. We have many things to do, but tua, instead of that, giving time for the God, Pasian ading hun i piakna ni thum sung vilvel, a tuam vilvel a Pasian ading piak pen Pasian adingin ah gimnamtui mahmah hi ci a gen nuam hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei kiangah bel tua dan om kei ven. Khualamah ci sian in ah, khualamah pen thapal ci om ei ve. Nupite in ah thapal ci in ah kum khat sung ai dingin ah an lo kuan masak penpen uh pen siate lo a kuan in ah singnawn ahi kei zongin ah lo siam maw, lo mangkhawh maw, in ah siate kiangah thapal kuan ci in ah siate i lo tek huh ahi ve. Tua pen kum khat ai dingin ah thapal pia cih bangin ah khualamah kizang ahi ve. Tua tak ciangin ah Pasian adingin ah ci in ah nasemte in ah khasum masa pen sumpal cih khawng om ahi ve. En i thei, en i neih zang ngei hiam bel thei lian keng in ah. Sumpal kum khat sung tawntung Pasian hong ompih nadingin ah ci in ah a kha masa penpen ah a sum ngah khempeuh pen seh sawm suah seh khat a khenkhiat khit tak ciangin ah tua pen mission adingin ah pia ahi zongin ah, amah i banga piak dingah kilawm a sak tua sum pen sumpal pia in ah tua bangin ah Pasian maipha kizong hi khualamah. Delhi ka tun zawh full time ah Pasian nasem dingin ah ka kipiak khit tak ka first salary pen sawma khat ka khen khit tak ciangin ah inn lam khak in ah sumpal dingin ah inn lam khak ka hi ve. Hih thei ing ci a hong lak ka hi kei a. Tua Tua in ah ka lungkimsak mahmah ahih manin ah sum ka ngah simin ah tua phawk den ka hi ve. Amen. Halleluiah. Tua sumpal pen kua kiangah kipia thei cih pen nang i lungsim sungah hong suak bangbang, siampite tungah piak zong pia thei, mission ading zong kuansak thei, gammial ading, ahih kei leh tagahte, ahih kei leh mi cimawhte pia maw? Nang i piak nop tua sumpal pen khat khat a kum khat ading na kha masa January kha February pen kha sum pen Pasian adingin Pasian min tawh paisak dingah tua na piakkhiat tua pen sumpal kici hi. Tua pen khualamah kizang hi. Tuate khawng thupi mahmah hi. Tuate khawng pen Pasian namtui a na sak ngaungaute na hi hi. A pal cih tak ciangin tuni i thulu pen a pal cih tak ciangin ah nupi papite in a pal cih takte bel a zakna pen nuam ziau ding ahi ve. Aw, a pal cih tak ciangin tuate ahi ve maw cin thei ziau ding. Khangnote in bel i tel loh tampi tak om in cin. A pal cih tak ciangin ah a tung masa pen i khai cih khai tuhna panin ah a gah masa penpen ahi kei leh, a piang masa penpen ci lel ni. Denena, Ezekiel a lian 44 a neu 30na sungah the best one, ci maw, the best fruit, a hoih penpen, a limci penpen pen Pasian biakinn ah tun ding cih pen Pasian in ah a nungzuite, bangah nungzuite ka cih ciangin ah Israelte tungah thukham in ah a zuih dingin ah a na piak ahi hi. Tua ahih manin a pal i cih tak ciang i sepsa bek hi lo in ah, lo pan ah a piang i khawhsa anpalte bek cihna hi lo in ah, ka cih tak ciangin ah anpal lo a anpalte pia kei ni a ci ka hi kei a. Tuni in ah nang bang anpal pia thei na hiam? Nang a dingin ah anpal bang hiam? Tuni in ah tampi tak nisim a zingsang tung a Pasian tawh hun na zatna, kha thak sim a Pasian tawh hun na zatna, kum khat, kum masa pen, kha masa pen a ni thum sung Pasian tawh hun na zatna, tuate zong thupi mah hi. Tuate sangin ah a thupi a masa zaw a i neihsa, i khawhsa, tua anpal, the first fruit i cihte pen Sia Hang Lian in ah a kicing taka hong gen ahih manin ken hong zui to nawn lo ka hi hi. Tuni in ah nang, tua anpal cih tak ciangin ah Delhi ah lo kho ka nge, first fruits ding om kei e, anpal ding om kei e ci kha ni teh. Tuni in ah nang piak theih bang hiam anpal? Halleluiah. An le lo pan a hong piang ante nei kei mah hang. Ahi zongin ah Pasian adingin na piak theih tuni in ah bang om hiam? Nang adingin ah nisim na ngah sum le paite, nek le dawn Pasian hong siknate, kha simin ah Pasian hong piak sum le paite, salary kha sumte, tuate sung panin zong nang adingin anpal om thei a, tuate pen a masa, a bulpi hi masa ahih manin a gen lo ka hi a, tua khit ah tua sangin a tangzai zaw in ah Pasian adingin ah hun masa penpen, Pasian adingin ah a pal penpen, amah tawh hun na zat a masa penpen a gen nuam ka hi hi. Halleluiah. Halleluiah. A tel ciat Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua hi leh a pal penpen cih tak ciangin ah bang hangin ah Pasian kiangah piak kul mawk hiam? Bang hangin ah Pasian a pal penpen hong pia hi, hong pia in ci ahi nam? Tua hi kei leh en, anpal i piak tak ciang, tua bangah i piak tak ciangin ah bang lahna hiam ci en suk ding hiam? Khatna, anpal bang hangin pia hiam cih leh, hong bek kik pak ning in ah, Pasian in bang hangin ah tua anpal lunggulh hiam? Ahih kei leh Pasian tua a masa penpen lunggulh hiam? Mangmuhna a lian 2 a neu 4 panin 5na. Revelation chapter 2 verses 4 to 5, when we read, God said, "You lost your first love." Nong itna masa. Ci maw? Khangnote in tel mahmah ding, tampi takin tel, i zawl, i ngaih masakte, first love, chit uh pen, i chit uh pen ki-it phadeuh, aina, kimangngilh thei lo phadeuh, maw, i tenpih khak lo hangin ah. Hi mah lo maw? Chit uh kiteng kha pen tawm mahmah ding ahi ve. Ahi a, la mangngilh thei tuan lo. Chit uh maw, ma mei nai bu, yong ba kue. Lawm ngai cil khawng kiteng pah ding khawng sa lanlan kei na. Mopawi ding khawng gel kei. Kiteng het lo. Maingah mahmah i pawlpi numei khat pen kiteng vet lo ding na hi ciangah gim nuam lua teh cia ka kawk sisiat pen kiteng lo takpi. Buai luai tak ciangah mo pawi ding khong ci. Haksa mahmah i first love tawh kiteng. Ahi hang i ngaih penpen ci ni na. Thugen siamten bang ciam ci leh i zite pen i ngaih penpen sang i ngah penpen ci. Tuate bel khangnote na um lo kha ding ahi. Pasian in ah nong itna masate ci ahi ve. Hong sim ning ei, Mangmuhna lian 2 a neu 4na pan 5na sung bang ci hiam cih leh, ahi zongin note ka hong mawhsakna khat om a ci. A dangte bel thupi sa ing. Kei maipha nong zonnate uh thupi sa ing. Na biakpiaknate uh thupi ka sa hi. Ahi zongin ah ci, a masa lai-a kei na hong itna, a masa lai-a kei na hong it bangun tu-in na hong it nawn kei uh hi ci hi ve. Hong sim zom lai ning ei. Tua ahih manin na lampialna uh phawkin na mawhna uh panin kihei unla, na gamtat ngeisa bangun gamta kik un. Na mawhna panun kihei-in na kisik kik kei uh leh note kiangah hong pai-in na meivakna uh ka hong lakkhiatsak ding hi ci hi ve. Na biakpiaknate uh zong hoih mahmah. Kei a dingin nong piakkhiatnate uh zong hoih mahmah. Ahi zongin ah kong gen nop thu khat in bang hiam cih leh, nong itna masa na mangngilh ta hi ci. Sanggam lunaute, tuni-in ah khatvei lungngai khawm ding hi hang. Pasian i neih ni, Jesu Kumpa le Honpa i san ni-a Pasian i muannate koi tengah tung ta hiam? Jesu Kumpa le Honpa i san a Topa tawh i kinaina nuamsa ngaungau, Topa nangmah tawh kiho nuamsa ing ci-a khitui luang ngeungeu a Topa na zonna hunte koi tengah om hiam ci-in ah Pasian in ah hong dong kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Nong itna masate koi tengah om ta hiam? Tua panin ah nong kileh kik kei ahih leh na meivak omna pan kong hepkhiatsak ding hi ci. I meivakte pen a na kihem kha thei khawng na hi tuang mawk ahi ve. Pasian tawh i kizopna khawng a da semsem. Guai, ei mahmah zong lungngai leng, Pasian tawh i kizopnate i pianthak cil lai-a mah bangin a pongman a pai zo lai hiam? Tua i nuntakna level tawh kiento ding hi hang ci-in ah hong tha kong pia nuam hi. Tuni-in ah Pasian tawh a pal pen-a i kizopna pen bang ciang tung ta hiam cih dotna kong dong nuam hi. Bang hangin ah Pasian in ah a pal pen lunggulh penpen a, bang hangin ah Pasian a masa penpen lunggulh pen a, ahih kei leh bang hangin ah Pasian kiangah i anpalte, i hun masate, i lo pan a piang masa, gah masate Pasian kiangah bang hangin pia i hiam cih leh nambat khatna ah Pasian pen a bulpi a neipa ahihna hang ahi hi ci. Pasian pen a piangsakpa, Pasian pen i lo a dingin ah an hong picingsak, hong pungcingsak pen Pasian pa ahihna hangin ah Pasian kiangah anpal a kipia ahi hi. Nambat nihna, lungdam lahna. Pasian in hong piaksa thuphate hangin ah lungdam lua ung ei Topa, tu kum a ka khawhsa hih zah cing ahih manin ah nangmah a dingin ah hih hong khenkhia ing ei ci-in ah Pasian tungah lungdam lahna ah i piak ahi hi. Halleluiah. Hong piapa ahih kei leh a posakpa ahih kei leh a pungcingsakpa pen Pasian ahihna lahna hi-in ah Topa nong piaksa an le tuite hangin ah lungdam ing ci-in ah a neipa tungah lungdam lahna ahi hi. A thumna, upna lahkhiatna. The first fruits pen na piak tak ciang tua anpal pen na piak tak ciangin ah a piang masa lo pan a piang masa ante pen Pasian khephung na tut tak ciangin ah Pasian in ah a dang a cian lai ante pen tavuan hong laksak ding hi cih upna tawh a kipia ahi hi. Halleluiah. Amah zongin ah bang ci hiam cih leh tua anpalte kei kiangah hong tun un a cih in bang hiam cih leh tua anpalte a masa a, a piang masa, a limci masate Pasian khephungah i tut tak ciangin ah a dang the rest, A dang, the rest harvest, he will take responsibility. He will take care of it. A dangte khempeuh pen Pasian hong kepbitsak dinga, hong pungcingsak dinga, gah tampi gah ding hi. Tua pen tavuan aman la ngap lua hi manin a masa penpen kei hong pia in a ci ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. A masa pen hong nget ngamna a hangin a dangte pen a tamzaw tavuan la nuam ahih manin a masa penpen hong ngen ahi hi. A lina ah Jesu thawhkikna. Jesu a sih khit takciang a thawhkikna pen Korin masa a lian 15 a neu 20na sung bang ci hiam cih leh, tu-in Jesu Khrist in misite lakah a gah masa bel suak a sihna panin a thokik zo hi ci. Jesu pen an pal masa, sihna panin a thokik masa pen suak ahih manin Jesu pen an pal hi ci-in Korin sungah Paul in na gen a, tua an pal pen Jesu pen an pal dingin a thokik ahih manin ei a dang a cian laite zong Jesu pen an pal dingin a kipia khin, an pal dingin thokik khin ahih manin ei a dang harvest ding, a dang an a thokik ding teng zong ticia in a picing in a, pungcing in a, ni khat ni tak ciangin a Jesu bangin a thokik ding hi hang cih lahna ahi hi. Halleluiah. I mai-a pa pen si hi, ei zong si ding hi hang. I mai-a pen thokik hi, tua man ei zong thokik ding hi hang. Tua pen an pal lahna ahi hi. Jesu pen a si masa teng lakah a thokik masa pen an pal hi ahih manin ei a dang a cian laite zong pen an pal mah dingin a thokik teng ding hi hang ci-in tua muhsakna in an pal Pasian a ngen ahi hi. Ena tuni hun tom sungah an pal tawh kisai gen hi hang. A pal penpen Pasian adingin i piak, ei optional a i piak hi lo in Pasian in an pal hong pia in. A pal penpen a lunggulh Pasian ahi hi. Bang hang hiam cih leh amah pen a pal penpen a ne dingin kilawm pen Pasian ahi hi. A masa penpente mah limci penpen in a nunung a, a gei ci dia, a gei mah kici mete. A sang pen mah zong pen a tang khawng neu zaw veve hi ve. A nunung a teng khawng mah zong bel limci lo zaw veve ve. Tua ciangin a masa penpen, a gah masa penpen mah zong hong pungcing masa penpen ah zong limci penpen ah tua pen Pasian in kei adingin hong pia in. Tua nong piak ahih leh a nanung a dang teng khempeuh tavuan kong la ding hi ci-in Pasian hong gen ahi hi. Halleluiah. Tuni-in sanggam u le naute, Pasian adingin i piak theih bang teng om ahi hiam? Lo kho kei mah hang, lo na sem kei mah hang, lo a khaitu kei mah hang, tuni-in nang tuni-in bang sem thei na hiam? Pasian adingin a masa penpen bang pia thei i hi hiam? Pasian adingin a masa penpen, hun na piak masak ma penpen maw? Ahih kei leh kum khat sungah ni masa pen maw? Kha thak a kha masa pen ah, kal masa pen ah, ni masa pen ah, zingsang tungah na kammal masa penpen Pasian i lunggulh ahi hi. Halleluiah. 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 Bang hang hiam cih leh amah pen tua a ngah dingin a kiging, a kilawm penpen ahi hi. Tua ahih manin Pasian thupha hong piakna panin a pal penpen pen Pasian pia kik ding hi hang. Tuni-in nang bang thupha teng ngah na hi hiam? Nang Pasian in bang thupha hong pia hiam? Lo na khawh ahih leh lo na khawhna panin na an pal pen Pasian a piak ding hi. Lo na khawh kei a nisim na nuntakna bang Pasian thupha hong pia hiam? Nuntakna hong pia leh tua nuntakna a pal penpen Pasian ading ahi hi. Halleluiah. I sep i bawlna panin lo kho ta sese kei leng nisim in i sep i bawlna panin a masa penpen pen Pasian ading ahi hi. Nisim i nuntakna i zingthawh ni a masa penpen ni, kum masa penpen ah, kha masa penpen ah, a masa penpen pen Pasian ading hi a. A tawpna Pasian tawh kizopna ah a pal penpen pen Pasian ading ahi hi. Tuni-in nang bang hun tengah ahih kei leh Pasian tawh kizopna hi hiam? Biakpiakna nong pai tak ciangin Pasian adingin bang a pal penpen hong pua na hi hiam? Ngeina ngaihsutna tawh biakinn hong pai kha na hi hiam? Ahih kei leh, aw, mite kikhawm ta ci-a hong pai pongpong na hi hiam? Ahih kei leh, aw, kei pen tuni-in Pasian adingin ka hih theih hun masa penpen, Ni masa penpen Topa a ding pia ning, kha khat sungah ni masa penpen antang ning, Topa tawh hun zang khawm ning ci ahi zongin ah lungsim khensatna i neih ding kitangsam ahi hi. Tuni a Pasian hong kalh pen nisim a na khawhsa an le tui, singgah mehte mehgah pan an palte banah nisim a na nuntakna sungah Pasian tawh hun na zat masak an pal penpen, a pal penpen Pasian lunggulh ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i lungsimte khatvei Pasian lam ngat ding hang a, tuni in ah Pasian adingin ah a pal penpen i piak loh tampitak om ahih manin Topa tungah ka mawhna teng maisak in Topa ci ding hi hang. Nang le nang kithei ding hi teh, Pasian adingin ah a limci penpen bang hangin pia lo i hiam? Pasian in bang hangin ah hih an pal pen thupi sa penpen hiam cih leh, 12 lian hong zawh sawm ning ei. Ka gen nop khat om lai. Bang hangin ah Akhante innkuan pen a minam bupi in ah amau beh sung pen suang tawh kidenglum hiam cih leh, Pasian in ah Kanaan gam a lut masak penpenna uh Jericho pen Pasian gualzawhpih in, tua a gualzawhna sungah hih khua sunga na ngah limlim pen na halgai ding uh hi, khat zong na la kei ding uh hi, ci-in ah Akhan bek tham lo-in ah Israel-te tungah a gen ahi hi. Ahi zongin ah Akhan in ah Egypt-te i puantual hoih mahmah khawng uh muh takteh, suai khawng, nguai khawng, silver, gold tampi tak uh muh takteh hong lunggulh lua in, tua Pasian in ah hihte na halgai ding a cih pen phawk kha nawn lo, aman ah hong gusim in ah a buk mun sungah hong sel tak ciangin ah Jericho a zawh khit uh takteh Ai khua do dingin zing lakpak ding ci-a a ngaihsut uh, galkap zong tampi kuansak lo, themkhat kuantosak uh ahi pen guallel in ah hong ciah mawk ahi ve. Joshua in Pasian mai-ah hong khukdin, Topa, bang hiam ka khialhna hong cih takteh Pasian in Akhan lak mawk hi. Bang hangin ah Akhan in ah tua la ken a cihte la mawk hiam? Nidang ka ngaihsutna sungah bang hangin ah Akhan kithan hiam? A guktakna man tua suainguai pen Jericho pan a lakna pan a kithat ka sak leh, tua na hi lo zaw in ah Pasian in ah Kanaan gam a lut tak uh tak ciang an pal masa penpen ding Jericho pen Pasian adingin ah piak ding, Pasian in ah hih pen Pasian adingin ah a kipia hi, tua manin ah no la thei lo hi uh teh a cih pen Akhan a na va lak, a va lak tak ciangin ah Akhan pen Pasian in ah a minam bupi in ah a beh sungin ah that lel hi. Tua zah dongin ah Pasian in ah an pal pen thupi sak hi. Israel-te adingin ah kamciamna mun a lutna uh an pal penpen uh pen Jericho hi a, tua Jericho pen Pasian adingin ah kipiakhia hi, ci-in ah Pasian in ah a gen pen Akhan in ah hong mang lo in ah, a suai a nguai teng, a silver gold te hong muh tak ciangin ah iplah kha ahih man hong pua kha hi. Pasian adingin a kipiakhia ding, tua an pal a masa penpen pen a kipia ding pen, tua Akhan in ah Pasian ading a kikoih tang ding ta aman hong lak takteh ama lu tungah a lubuk ah hong tung in ah, a beh a phung in ah thahna, dan piakna hong tuak mawk hi. Tua zah dongin ah Pasian in ah a pal penpen, an pal penpen thupi na sa hi. Halleluiah. Halleluiah. Zang ngaihsut kha kei ding. Zang ngaihsut kha kei ni sanggamte aw. Aw, kei a hi, ka khawhsa hi a ci kha kei ni. Ka zawhsa hi a ci kha kei ni. Pasian Akhante i beh sung na leng that gai ngam ahih leh tuni in ah Pasian ading a kikoih an pal pen i neknek pen lauhuai lua mahmah ding hi. I omna panin ah dingto in ah, ka hun a zawhna lam hisak ni in ah, khatvei lungngai khawm ding hi. A beisa hun sungah Pasian adingin ah a kipiasa an palte, Pasian adingin ah piak dinga a kikhensatsa an palte pia lo in ah, Pasian adingin ah hun masa i piak sangin ah thu dangdangte i piak nate khatvei Topa ka mawhnate hong maisak in ci ding hi hang. Tuate i piak tak ciangin ah, tuate ei mahmah in i nek ahih tak ciangin i masuan lawhcing thei ngiat lo a, i daupai thei ngiat lo hi. Israel-te in ah Ai pen zo ziau ding, zing zawh ziau ding, zing lak ziau ding ci a ngaihsut khat pen galkap tawngkha kuansak a pai ziau pen lel dikdek in ah Israel-te 38 pen hong thahsak mawk ahi ve. Tua tak ciangin ah Joshua in ah, Galkap belam ni in kuan kik ni in la to ni ci zaw lo in ah, Topa ka khialhna uh bang om hiam? Topa ka khialhna uh bang om hiam ci-in ah Topa maipha hong zong in ah, hong khuk ding in ah Topa lam hong ngat tak ciang Pasian in Akhan te innkuan lak mawk hi. Pasian adingin ah a kipia Jericho pen Akhan in ah hong nek takteh, hong lak, hong guksim tak ciangin ah, Pasian ading anpal ne ahih manin ah, Pasian ading a kikoih anpal pen ama khut sungah koih ahih manin Akhan te innkuan in sih lawh hi. Tuni-in ah i zangkhai ngaihsut luat khak a, Pasian adingin ah a pal penpen i piak ding sangin ah, thu dangdangte ah buai zaw in ah, i hunte Satan adingin pia in, Pasian ading a pal penpen i piak ding sangin thu dang i buaipih khak zawhnate Topa ka mawhnate hong maisak in ci ding hiam? Pasian kiangah tuni-in ah ka hun masa penpen, ka neihsa pan a pal penpen nangmah kong pia ding hi ci-in ah zong i khensat ni hi ding hi. Pasian kiangah ki-ap in, Topa ka anpal tuni-in nangmah kong pia ding hi. Nangmah biakbuk kong tun ding hi. Nangmah na kammal sungah biakbuk a tun ding nong ci hi. Ci-in ah Topa kiangah khatvei i lungsim i khensat ding thupi ding hi. Tua i piak lohna hangin ah i nuntaknate, i guallelhnate, Israel-te in Ai khua neu mahmah a lelhna mah bangin ah i guallelh nading pipi mun panin i guallelhna tampi tak om ahi hi. Tua ahih manin ah khatvei lungngai khawm ding hi hang sanggam u le naute. I leitung mitte si ding hi hang. I kha mitte hong in ah Topa lam ngat to ding hi hang. Tuni-in ah Topa mai-ah khial i kisa hiam? Topa mai-ah mapial khin i kisa hiam? Tuni-in ah Topa ka mawhnate hong maisak in. Ka nuntaknate Topa nang a hi, nang khut sungah kong kipia hi. Nangmah deihna bangin hong zang in. Ci-in ah tua mi dah cih khatvei la sa khawmin Topa maipha zong khawm ding hang. Tua laisak sungin ah khatvei Topa lam nga ding hang a, Topa, nangmah adingin ah a kipiakhia anpalte thupi sim loin Topa, ka piak lohnate, ka mawhnate hong maisak in ci ding hi hang. A taktakin Akhan te innkuan a kithah mah bangin eite zong i masuan daupai lo tampi tak om a, tua Jericho pana Pasian ading a kilui pen Akhan te in a lak mah, a lakna hangin ah Ai a zawh pah ding uh khuaneu mahmah pen zo loin a guallel in hong ciah mawk hi. I gualzawh nading, aw, baih lel in ci-a i cih tampi tak i zawh lohna, i guallelhna pen tuate hang ahi hi. Leitung mite sin khatvei thungetna nei to khawm ding hi hang. Topa, Topa mai ki-ap ding hi hang. Topa mai-ah i mawhnate pulak khawm ding hi hang. Topa, ka mawhnate hong maisak in. Tuni nangmah adingin hong kipia, hong kipia ing Topa. Ka neihsa sung panin a pal penpen, ka nuntakna sung panin a pal penpen Topa nangmah kong pia nuam hi ci-in ah thungetna i biakpiakna Nuntakna nang a, na khut sung nong kem. Na khut sung nong kem. Cimtak lopi mah in